Yog vim muaj koj, peb thiaj tuaj txog teb chaws no, peb thiaj li tau lub neej zoo ua li tam sim no. Hnub no yog xyoo tshiab ntawm peb Hmoob Wisconsin Hmong Association nyob hauv Madison no. Qhov chaw no yog qhov chaw kuv tau thov koj tuaj es koj sawv ntawm no hais lus rau peb sawv daws. Tab sis lub sij hawm no koj txiv mus so lawm, kuv ua tub thiaj li tau los hais ib lo lus no rau sawv daws sawv cev ntawm koj ua txiv. Thov kom koj pov hwm pov yawm saib xyuas peb tsoom Hmoob txhua tus, peb sawv daws thiaj li nco ntsoov tuav tau koj txiv lub koob lub npe mus tsis kawg. Ua tsaug, nej zaum tau. Ua ntej tshaj no, kuv thov ua tsaug rau Paj Thas Paj Txoos thiab Paj Thas Noj Tsiab Peb Caug Tswv Feej Thoj uas neb tseem tau tuaj tim kuv tsev es tau kom kuv tuaj koom noj tsiab peb caug los yog hais tias tuaj hais peb lo lus rau sawv daws xyoo no. Kev noj tsiab peb caug ntawm peb Hmoob pab ua tswv yim cia nyob rau Xov Tshoj, nyob rau Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj. Ib xyoos twg peb Hmoob yeej yuav tsum muaj ib pluag noj hais tias noj tsiab peb caug. Yav tag